Oke, di video kali ini saya akan memberikan video tutorial tentang cara tambahkan sound effect untuk transisi di aplikasi CapCut ya. Jadi yang belum tahu cara menambah sound effect di transisi, nah ini caranya ya. Langsung saja masuk ke aplikasi CapCut-nya, kita klik CapCut. Kemudian kita klik proyek baru ya, klik proyek baru. Kemudian kita masukkan minimal 2 video ya, agar bisa untuk transisinya. Kita masukkan ya, saya contohkan yang ini ya, yang ini dan yang ini ya. Oke, setelah seperti ini kita klik tambah audio nih di bawah nih ya, klik tambahkan audio, kita klik. Kemudian kita pilih yang di bawah ini yang gambar bintang ya, efek suara, kita klik efek suara. Kemudian di sini kita geser ke transisi ya, menu transisi, kita klik. Kemudian nah di sini kita tinggal pilih suara transisi ya, suara transisi. Kemudian yang belum di download silahkan download, tinggal klik aja. Kemudian yang sudah tinggal diklik tambah ya. Saya contohkan transisi, suara transisi yang paling atas ya, yang ini tinggal klik tambah seperti ini. Kemudian kita atur di mana video akan melakukan transisi. Misalnya saya potong dulu ya videonya biar enggak kepanjangan. Misalnya saya akan melakukan transisi di sini ya. Nah, kita tinggal tekan di transisi tadi, di sound transisi. Kemudian kita tekan. Nah, kita pindahkan ya. Nah, pindahkan di sini. Nah, dia sudah berada di tengah-tengah ya. Kemudian sekarang kita cek ya. Nah, disitulah sudah berhasil ya, sudah terdengar suara mode transisinya. Gitu ya. Jadi caranya cukup gampang seperti itu. Mudah-mudahan bermanfaat. Sekian dan terima kasih.